Áziz doslar, húrmetli miymanlar, keshemizdiń qádirdan qonaqları. Minekey, bársheńizge búgingi ájayıp usınday 30 jıllıq kesheler, usınday mektep pitiriwshilerdiń usınday ájayıp bir bayramı qutlı múbárek bolsın dep qalamız. Quyashlı úlke, jánnet mákan dep atalǵan ájayıp bir el Qaraqalpaqstan Respublikası Nókis qalamızda jaylasqan ájayıp hám usınday ıqsham restoranımızǵa xosh kelipsiz. Qádemimizge gúller tússin, nurlar jawsın. Minekey, 1986-jılı bir qatar kishkene balalarımız, kishkene qızlarımız nomer 18-sanlı Ájiniyaz atındaǵı orta mektepke qádem basıp, ol úlken mektep degen dárgaydı 1996-jılı pitirgen bolsa, sarras 30 jıldı qarsılap, usınday jaqınların, dosların, qurbı-qurdasların jıynap, 30 jıllıq mektep pitiriw keshesin belgilep atır. Oń bolsın, ilayat dawamıy bolsın. Toylap kelgen usınday keshe miymanlarına da óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Ájayıp saz-sáwbetler menen shapalaq uramız. 18-sanlı mektep pitiriwshileriniń 30 jıllıq bayramın oqıwshıların, bárshe-bárshe jigit-qızlarımızdı saz-sáwbetler astında restoranımızǵa mirát etemiz. Mektepke qatnadıq biz birge, doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde, xoshlasıw keshesin ótkerip, atızdan qolǵa alǵanımızda, ustazlar oylap bizge hayran, er jetip qalǵanımızda. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızda. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, doslarım. Klaslaslarım. Shapalaqlar bolsın! Aw, oqıtqan muǵallimlerińiz hám usı jilleri men oqıttım ba dep atqan shıǵar. Ishinde deni sawları bar edi, olar da mana táp soraydı ǵoy endi. Esa, arman qarap tura beriń endi, maǵan qarap turmay-aq qoyıń. Arman qarap tur. Men házir bir insandı ortaǵa shaqıraman, házir sol insanǵa, Quda qálese, aralasıp tura beremiz, aǵa, endi. Topıraǵımız bir, bárimiz bir qánigeńiz ǵoy. Kel, Mehriyban degen, kel. Endi ózi hayallar tuwralı, ana tuwralı, qızlar, qarındaslar tuwralı aytılmaǵan qosıq joq, shayırlardıń jazbaǵan qosıǵı joq. Ózi usınday Mehriybanday bir qızǵa qarap bir aytqan ǵoy. Hayal gózzallıǵı iláhiy tilsim, binyat bolǵan Haqtıń inayatınan. İnsan qálbin mudam jaqtırtıp tursın, dep Táńirim bir sónbes nur quyǵan buǵan, deydi. Awa, sol, endi sol hayal ǵoy. Usı 30 jıllıqtı endi jıynaw ańsat emes. Hár kim az jaqta, birewi Qazaqstanda, birewiniń kúyewi bar, birewiniń áyeli bar degendey. Sonıń ushın usınday úlken juwapkershilikti moynına alıp, sizlerdi usı biziń klass, Quda qálese, dálshe qatnasıp tursın, altın basları aman bolsın, shańaraǵınan kishkene bir basın jazıp bılay shıqsın, ana erden kishkene bosasın, áyelden bosasın dep, usı sizler jıynaǵanı ushın óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Shapalaq qoyamız. Nege bul Mehriyban endi nede bul? Nege burınǵıday bir tompaq, mınday bolıp ketpegen degenge men aytayınshı. Bul bar ma? 20 jıllıqta da sóytip júrdi ma dedim-aw men. Mınaw usı júrisiń bolsa, Qudaydıń ólimi etke shıqpaysań deydi ǵoy. Ne ǵoy endi, házil ǵoy. Sonıń ushın, Quda qálese, usılardıń 40 jıllıǵına da sen bas bolıp júre ber, yaqshı ma? Awırma, glavnıy, densawlıǵıń bolsın. Sendey mınanday kúlip turatın adamlar ne deydi? Wádesin al, wádesin. Sen burınnan sondaysań ba sen, bir sóylep atqanda ájiniyaz ósip kete beremiz deseń. Bunday zaǵında qoysań, Alla, gerek adam bar eken, qattı sóylediń endi, qulaq degen. Awa. Endi mına ustazlar bar shıǵar dep edim, endi men hám usı Ájiniyazdan bitirdik ǵoy, bizler hám izimiz basıp kiyatırmız, Quda qálese. Ózi úlken mektep, úlken insanlar shıqqan el, usı iskusstvoda bolsın, mısalı, qaysı tarawda bolsa da, usı Qaraqalpaqstannıń rawajlanıwına ózleriniń jaqsı úlesin qosıp atırǵan bir qatar qánigeler usı Ájiniyaz mektepten shıqtı dep oylayman. Sonıń ushın da jaqınlarıńız aman bolsın, ullarıńız, qızlarıńız ráhátin kórińler, ullardı úylenińler, qızlardı uzatıńlar. Endi úylenbegen joq ǵoy, bári úylengen shıǵar mına. Qaysısı? Sen, bratan, úylenbediń be ne? Umıtıp júrseń ǵoy sen negizi, yadıńa bir adam salıw kerek pa deymen. Allasında. Ya, biraq bir adam aytsın da, Mınaw aytsın, Quda qálese. Quda qálese, úylenip ketedi, mal bolsa. Búgin keshigip ketti, endi erteń ketip qaldı, mal bolsa. Sonıń ushın. Kel, bratan, atıń kim, áy? Azamat. Kel, Azamat, kelsene, ol meniń qasıma kelse. Mına ekewin tam bir nekeden ótkizse jaǵa shıǵarman deymen da. Azamat, kel, nege tur desem, yaqshı dep ketip baradı. Mınanıń qasında turıp bir-eki awız tilek aytasań, á, sol ǵoy, bratan, родной, qalay, úy-ishiń aman ba? Настроение jaqsı ma? Aylıq túsip tur ma? Mınaw azanda baslaǵan ba dedim, ya. Quday saqlaǵay sen, Alla. Doǵıyıń kóp jetiw joq seniń mına doǵıyıń. Oń bolsın. Endi bir jaqsı tilek, endi usılar ekewi bir jaqsı tilegin aytsın, onnan soń, Quda qálese, orınlarıńızǵa otırasızlar, gitara aynalıp oyın boladı. Dúnyanıń podarkasın, az aytaman, uslap tura ber. Dúnyanıń podarkasın alıp qoyıptı, Quda qálese. Iyesi bar onıń, sonıń ushın. Házir, Quda qálese, siz gúwa, biz gúwa haqqında usı ekesi jaqsı tilegin aytsın, onnan soń orınlarıńızǵa otırasız. Jaqsı podarkalar alınǵan. Ortaǵa júrek etip, aǵalardan bolsın, mına qurdaslardan bolsın, klass penen aralasıp shıǵıp, óner kórsetseńizler, ana jazılǵan minege bergen pulın tiklep qaytasız, Quda qálese. Aytıp otırman, mına Isa óz bazardıń adamı, problema joq, podarok bolsa ayta bereseń, Quda qálese. Kel, Aza, bratan, oń bolsın, háy, Quday saqlaǵay, shápkiń bar bolsın. Kel, oń bolsın. Aza kim ol? Sen ǵoy Azamat degen. Ne aytasań? E Ramazandı aytasań ba? Ne aytayın deydi ǵoy. Kel. Toqta, toqta. Bratan, родной. Bratan, mınaw shápkińniń mına jaǵında turmay ma negizinen qulaǵı? E, mınaw túsip kete jaqta sol ǵoy. Oń bolsın, kel. Xosh kelipsiz. Eki awız tilek ayt mınalarǵa. Quda qálese, 40 jıllıqta da keliń, sóytip jıynalıp otıramız. Raxmet, hámmeńiz de meni qoymay keldińiz ǵoy, ya? Awa, mınaw seniń áyeliń, men murındıq atań, jibere berse. O, toyǵa keldik pe deydi ǵoy. Eki awız tilek ayt. Jaqsı awız ne? E, áne sol, ne, Baǵrat jaman-aw. Jaqsı niyet ǵoy bári. Awa. Raxmet kelgenińiz ushın, hámmeńiz. Oydı ǵoy. Jaqsı ótsin 30 jıl. Hámmeńizge raxmet. Gorka! Oficiant! Mınaw ashki ózi sóytip qalsań ba, ya, bul keyingi shıǵıw tabılmadı. Oń bolsın, Azamat, Qudayım, úylen endi júre bermey. Ya, Jeńis pa mınaw? Oy, Quday-aw, Azamat dep keldi ǵoy mınaw. Jaqsı awız ne? Bular cheka úylenip keter, anda shıqay. Bir-ekewi bir jaqta júrgen shıǵar, bir sıyır soǵıp, bir zatlar qılıp atır. Biziń Jenka aman, qayaqta eken, ey? Kel. Bir jaqsı minnetdarshılıq sózin klasslaslarına bildiredi, onnan soń sizge mıń da bir raxmet, Alla sıylasın. Negizinde mına sonsha adamnıń basların biriktirip, aqshasın jıynaw degen qattı jaman zattı, juwapkershilik talap etedi qattı. Erteń birewiniń pulı bılay bolıp qalsa, kelispey qaladı sol jerde. Kel, oń bolsın. Al, húrmetli klasslaslarım, baslap atırǵan búgingi merekemiz qutlı bolsın, Qudayım uzaǵına bolsın. 33 jılda tabısıp atırmız, sol 33 jılda tabısqanımızdıń balalıq saǵınısh, bir-birimizge bolǵan mehir jibermedi, báribir qayta tabıstıq. Bolmasa mektepti jetinshi klasstan pitirip ketip qaldıq. Hám Sen óziń ba ya hámmesi pitirip ketti? Ya, sonday ma? Segiz, toǵızdı izledim muǵallimnen, joq, hesh kim. Májbúriy bólip jiberdi. Ol gezde territoriyaǵa baylanıslı, sodan keyin hár qaysımız hár jaqtı pitiriwge májbúr boldıq. Biraq báribir balalıqtaǵı qıyalımız, balalıqtaǵı muhabbatımız, mehrimiz bir-birimizdi tarttı. 30 jıldan keyin tabıstıq. Biraq minezler ózgergen, shashı aǵardı. Jıynayman degenshe, sen mına 21 adam emlendi. Qarnı shıǵıp ketken deyseń eken, ya? Ay, ele júr, úylenbey, bilmeymen, qayaqlar, ne, umıtıp júr-aw, biziń kósheniń biyine aytıw kerek, yadına salıp júr. Al, usıdan keyin, Quda qálese, shashımdı aǵartpaysız dep oylayman. Iskamennen qutıla almaysań. Sol gruppada barman ele. Al, hámme Qazaqstannan kelgen klasslaslarım, xosh kelipsizler, sonsha jol basıp keliw ańsat zat emes. Gápimizdi jıqpay kelgenińiz ushın qatarımızǵa xosh kelipsizler, qádemlerińizge nur pitsin, jaqsı kúnlerde ushırasıw nesip etsin. Bársheńizge raxmet, ortada jaqsı-jaman gáp aytqan bolsam, keshirimli bolsın. Usı jerge ákelemen degenge shekem báribir qıynaldım men, artıqsha gápler hám aytıldı. Ásirese Iskender menen Rashidten keshirim sorayman. Eń kóp jábir shekken ekewi. Basqalarına onsha tiyispedim dep oylayman. Shabaq bolsın. Biziń mına Isa ózemiz, mına bar mine. Atabek, Atabek deyseń boldı. Bayaǵı ózi aǵalarımız ǵoy, qońsı aǵalar, buyaqlar bar. Sonıń ushın biziń kóshemizde yaşı úlken aramızda erterek ketti bir marhum biy boldı ǵoy. Oy, strashniy biy boldı ǵoy, úy bolǵanda da. Xojabergen aǵa degen. Sonıń qızı keldi, keldi. Sarıgúl. Ha, sol Sarıgúl ana kúni zvonıp etti, Nókiske keldim, al júremen dep. Jolda házir kiyatır. Kiyatır ma? Kele qoysın, sol kelsin, awa. Quda qálese, ortanı shańǵıtatın men dedi ǵoy. Atabek ekewimiz biyleymiz búgin dedi. Awa, Quda qálese. Atabek, kel, eki awız ayt sen. Kúnde kelip, mınanı tawıw qıyın, tandırshıqa, úyiniń ishi izlep júr, ele joq. Oń bolsın, xosh kelipsiz. Al. Ayt. Hámmeńizdi kórgenimizge quwanıshlıman. Qudayım, saǵan sebep, usı qız sebepli boldı. Neshe jora bar, sol sebepli boldı. Jaqınlat, jaqın. Ya, mısalı, mına qız, Isa, raxmet, kewlilerińizge bersin. Qudayım usı ekewi sebepli boldı. Hámmeni tabıstırıp atır. Qudayım baxıtlarıńa janbasın. Densawlıq úlken bolǵay. Raxmet. Hámiyshe hámmeńe toy bolsın. Mine, qızlar kórdim. Qızlar bári отлично. Ey, kúyewi bar, ey, abay, ey. Mınaw úy bette júrgende jibere beredi ǵo. Qurdaslar bar. Boladı, Atabek, oń bolsın. Ortańız sozsın, ájayıp dasturxan, toy dasturxanlar sizler ushın jayılǵan, Quda qálese, bársheńizge payızlı otırıs, payızlı bir 30 jıllıq joldas bolsın, Quda qálese. Viktorina oyınlarına qatnassańız, Quda qálese, baǵana aytqanday, страшный подаркlar sizler ushın alıp qoyıppız. Mına apalar bar, jigitler, bárine, Quda qálese. Otırıp ala berseńiz boladı. Kel, ana подаркın berme, alıp jibereyikshi. Mınaw klasstıń balaları hám qızlardıń atınan sizge úlken sawǵa. Xoshamet, shapalaq! Húrmetli klasslaslar, bul jerde jıynalıwımızǵa, sırttan qonaqlar keliwge, qurdaslardıń jıynalıwına sebepshi Mehriban. Hámmemizdiń basımızdı jıynaǵan. Sonıń ushın jigitlerdiń atınan, klass qızlardıń, balalardıń atınan sol háreketińiz ushın siz maqullap atırmız. Estelik. Oń bolsın, estelik. Al, 40 jıllıq, 40 jıllıqtan súyip jıyna. Al, 40 jıllıqta odan hám úlken zat beremiz. Awa. Awa, Quda qálese. Ay, mınanday подарка beretin bolsańız, 31 jıllıqqa da jıynayman dep turaman. Nıshó, bir jıl, Quda qálese. Awa. Meniń úseytip júriwime sebepshi kameramen aytıp qalayınshı. Meni arqayın sizlerge isenip tapsırıp qoyǵan eń birinshi mártebe Rossiyada ómirlik joldasıma raxmet aytaman. Hámme waqıt, hár gezde qollap, sol sizlerge isenip, meniń klasımnıń balaları dep sizlerge arqa súyedi. Sodan keyin hám men emin-erkin hár qaysıńızǵa qálesem urıstım, qálesem baqırdım, qálesem shaqırdım, bir gezlerinde aynanayın dep aldastırdım. Sol eń birinshi mártebe sol meni qollap turǵan, alıstan meniń úseytip jaynap júriwime sebepshi bolǵan insan meniń ómirlik joldasım. Eger meniń kúyewim qatıgez, qızǵanshaq bolǵanda, mına jerde Mehri joq edi, 30 jıllıq hám joq edi. Sol isenim, ómirlik joldasıńız, bir-birińizge isenim, hesh qashan bir-birińizdi tárk etpesin, Quda qálese. Sizlerdiń ómirlik joldasıńız usınday bolsın, mınań Rossiyada bolsın, Qazaqstanda bolsın, altın bası aman bolsın. Jaqsı kúnlerge úyge qoyıp qoya ber, Quda qálese. Ananı sındırıp alıp, ey, ana bir densawlıq adam uslay almay. Awa, otıra beriń, endi ortańız tolsın, klaslaslar. Так, klasstıń qurdaslardan tanıstırayıq pa? Qurdastan basla. Erkeklerden basla birinshi, ey. Atıńız kim edi? Jeńisbay. Gúlbardıń kúyewi. Gúlbardıń kelinshegi. Kúyewi degen. Gúlbardıń kúyewi. Buyaq aldında. Sáken. Buyaq Saǵıy, Marjandaǵı. Saǵıy. Al, endi balalardı tanıstırıp jibereyik. Buyaq Kazbek, Orazbay, Rashid, men Abish, buyaq Iskander, Baxtıgúl, Altın, Gúlsiyma, Marjan, Atabek. Mine, mine, alıp qoyıp. Qayerde qurban deymen, eń shustrıy qızlarımız. Áy dep otırasań bári. Ǵumsha, Dilbar, ya qurdaslar. Klasstıń balaları, kelinshekleri. Buyaq Aqıl, Elis, Jeńis, Feruza klassımız. Luiza. Luiza. Sizler jibere ǵoy. Qurdaslardıń atı Gúlistan, Aqıldıń kelinshegi. Dep jiberiń de, qáte. Mına Rashidtiń kelinshegi. Ziyada, Kazbektiń kelinshegi. Al, Elistegi qurdasımız. Elmira. Elistegi одноклассник. Qurdas. Ar jaq qap qoydı. Qural degen jigitimiz bar edi. Sál aramızda ertelew ketip qaldı. Sol kelinshegi. Altınay. Altınay. Ózińdi, Abish. Ya, men ózim tanıstırdım men. Óziń tanıstır. Tanısqanımızdıń aldı bolsın. Siz baslap beresiz be, ya, júrgen? Neshinshi jılsız? Húrmetli qonaqlar, assalamu aleykum. Zıglas, tixo. Búgingi baslaǵan toylarıńız oń bolsın. Mektep pitkeriwińizge jańa aytıp atır, 33 jıl boldı dep. Júdá bir yarım ómiri bir insannıń quwanısıp atqan ekensiz, birew-birewińizdi kórip, júdá bir jaqsı tanısıw, qońsı mámleketlerden kelgen eken. Sol qutlı qádem bolsın, qádemine gúl pitsin. Hámmeniń shańaraǵında toylar bolsın, jumıslarında tabıslar, bala-shaǵası ráhátin kórsin. Jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik, toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Jarasıp, oy, raxmet. Amaytınday merekelerimiz kóp bolsın. Ózim aytıp bereyin házir. Al, qosıq iyesi me? Oń bolsın bári. Usınday otırıp, merekelerińiz, toylarıńız oń bolsın. Bul baslaması bolayıq, Qudayım. 40, 50 jıl sonday kúnlerge jetkere bergey. Hámme tórt-tórt jıl birgelikte. Birgelikte. Usınday quwanıshlı kúnlerde hámme birgelikte kórisip. Jigitlerdiń qasına kelesiń. Úylerde toy bolsın, shańaraqlarda bolsın. Tur endi, ana jerge. Toy bolsın. Marhum aramızdan erterek ketti, klaslasımız Qural degen, jayları jánnetten bolsın, iymanı joldası bolsın. Endigi jaǵında jaqınları, ómirlik joldası, ullar, qızlar aman bolsın dep turayıq. Sol insannıń ómirlik joldası búgin usı Lamari restoranımızda miymanda. Xoshamet uramız. Búgingi sizlerdiń ájayıp kúnińizde óziniń bir qımbat bahalı sawǵaları menen keshemizdiń miymanı Altınay jeńge. Xoshamet, klaslaslar qayda? Hoppa! Júr! Xosh kelipsiz. Иди сюда. Ey, búgin bolmaydı, ey. Ayt ana, Ámiwdárya menen Sırdáryańa búgin onsha onday qılmasın. Keledi ǵoy ekewi eki jaqtan, shıqqay. Kel, áy, Altınay, иди сюда. Oń bolsın. Usı Quda qálese aldıńda aman bolsın, endi ulları bar, qızları bar, izinde dawamshıları bar, izinde bar ońalar deydi ǵoy. Sonday Usınday klasslasları aman bolsın, qurdasları aman bolsın. Toyxanamızdıń tóreshilerindiki qálegen jerinde otırsa hám búgin bárin boyınsha. Kel. Jańa dalada maǵan aytıp edi, klasımızdıń balasınıń atınan dep. Janım, kewlińe bersin. Hesh qashan kózińnen jas aǵızba. Allaǵa mıń qátle shúkir de, búgin kóp aramızdan kórdik, izinde biyperzent, atı joǵalıp ketken klasslaslarımızdı eslep, áytewir, qolıńda tórt balań qaldı. Quda qálese, quraldıń atın shıǵarıp, shańaraǵıńdı tútetip otıradı. Usı barlıq qıynalǵan kúnlerińniń hámmesin sol perzentleriń erteń joqqa shıǵaradı. Sonıń ushın hesh qashan kewlińdi shóktirme. Jańa aytıp atırıppan, Quda qálese, qızıńdı uzatsań, ózim háwjar aytıp beremen dep. Buyırsa. Házir negizi mına klassta birew bar eken, ana, Tashkentte Aybek Nigora degen bar ǵo. Mınaw Nigora, ana, Aybek dayım. Qayaqta biz úyde Aybek? Áne, áne, красавчик. Minekey, Shabruxannıń murındıq balası. Ey, Alla bersin bergen. Házir bir qosıq aytamız deydi endi, keyinlew, biraq Quda qálese, mına jaqqa ótkizip berse. Saw bolıń, jeńge, jaqsı otırıń. Búgin bayram, búgin usınday kúnge jetken bar, jetpegen bar. Sonıń ushın toyxanamız tóreshilerindiki. Otıra ber, búgin shashtı jay, tandır shıqqay. Saw bolıń. Mına búgingi jıynalıp atqan qonshılıqlar qutlı bolsın. Dasturxanlar hámiyshe toyǵa jayılsın. Nemere shebereli bolıńlar. Qızıqlar kóp bolsın. Onda jaqsı kúnde otıra bereyik. Arzandı 40 jıllıq, 50 jıllıq deyseń. Buyırsa, amanshılıq bolsa, kelermiz taǵı. Dúz-nesip bolsa. Qonshılıqlar qutlı bolsın. Ne deymen, denderi saw bolsın. Bala-shaǵań aman bolsın, Alla. Sol qızıqtan kóriw nesip etsin. Házir kúnime usı otırıs shólkemlestirip júrgen, minekey, Mehriyban jeńgemiz, ájapamız benen birgelikte házir Kázibek ózleriniń bir jaqsı qosıǵın awqattan alıp aytayın deydi. Onnan keyin ózim repertuarımdı jibere beremen, Quda qálese, deydi. Awqatlardı jep, payızlı otırıp, as bolsın, Quda qálese, jaqsı dem alıń, keliń, marhamat. Mine, jańa baǵanada aytıp atırıppan, sóylegen waqtımda aradan demde 30 emes, bizlerge hátteki 33 jıl waqıt ótken. Bul bir adamnıń bir qansha ómiri, basıp ótken jolı. Sol 33 jıldıń ishinde házir hár jılı 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq bayram kesheleri ótkerilip atır. Biraq hámme bayram keshelerinde birdey kórinistegi qosıqlar aytılıp atırıptı, mektebim, klaslasım degen. Sol ózgeshe jónelis bolsın dep, ózimniń qálemime tiyisli, ózim jazdım sizler ushın arnayı «Partalasım» degen qosıq. Bul qosıqtıń dóreliwine sebep bolǵan insan, meniń dostım Kázibek, ke, davay, Mehri, usını bir jan endireyik sa, ekewimiz qosıq qılıp aytayıq, dep usınıs taslap edi. Sóytip, bul qosıq duet qosıqqa aylanıp ketti. Házir bárshe klasslaslarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Sizler ushın arnayı bárshe partalaslardıń húrmetine qosıq «Partalasım». Waqıt degen saqlaydı-aw, qarasań. 30 jılday suwǵa ótti sanasań. Kóp eshiteniń ushında rasań. Kel janıma otırayıq, partalasım. Dawam etedi. Endigi jáne de qosıǵımız klasslaslardıń arqasında ǵana, ey, Ernamıs ǵana. Ómir degen shiyrin ótken demlerim, balalıqtıń shóllep erkeliklerim, mektep jıllarında esteliklerim, báribir este klasslaslarım. Qosıqtı talay qaldırdım qızlarǵa, diywal sırlarım, qayda siz jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Aǵa enem muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp únsiz qalar úydirgen. Waqıt bolsa azayıp júrer eken, eńkeyip qalıppız klasslaslarım. Usı jaslar buyırsın, ózi quwanısh kewil súyinsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların. Aytayın jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların. Aytayın jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Otırıp alayıq. Ay, salawat, qáne, marhamat, jáne de sostav berdi, Ernamıs qáne. Sırlarım salbıratıp, qız qarası qoydı meni albıratıp. Qollarımdı qaltıratıp, kóyleklerim maqtanadı jıltıratıp. Qas qabaǵım, tas qabaǵım, úye berme qabaǵımdı, ash qaraǵım. Óyte berme, búyte berme, yaq dep janım, gáptiń basın úyte berme. Kórdim men qaydan-aw, bunsha sulıw. bári qosıladı, ákem gúwa, anam dáne. Raxmet, al, kóp, kóp. Usı baldardıń bári, qızlardıń awzın jıynap, áytewir, awzın biriktirgen. Saǵan raxmet. Ya, basımızdı iyemiz deydi ǵoy, saǵan basımızdı iyemiz endi. Поклон, низкий поклон. Низкий поклон endi. Sol ar jaǵında sol jaqsı kúnde otıra bereyik, usınday jıynala bereyik, mına. Jıynalıp atırmız ǵoy, mına. Qaymaǵımız buzılmasın da, arı qaray дальше kete bersin. Toy bar, sadaqa bar, quwanısh bar, jańa qayǵı bar, bar jaǵında júre bereyik, áytewir. Alısta bolsaq ta, bizler, áytewir, qollap-quwatlaymız. Kewil jaǵın. Awa. Ne qıl deymiz, amanshılıqta otıra bereyik. Qollap-quwatlań. Mına Mehribandı jańa ayqaylata bermeń. Endi kúyip tússe baqıradı endi Orazbay. Awa. Al, sonıń ushın alıp jibereyik, al. Ózim alıp bergende bolar edi. Alamız, alıp otırmız. Al, awısıp bermeysiz ǵoy onı. Endi awqat keldi, as bolsın, ishteylerińiz ashılsın. Endi baǵana ayttıq ǵoy, dúnyanıń podarkası alınǵan, ya, ashpa, Mehri. Awa, sonı maǵan jaqınlı mına jerge bir bılay-bılay ayırıńqırap, ashıńqırap jiberseńiz, Maqsetke maqul. Endi ana baǵana ayttıq, qımbat bahalı sawǵalar alınǵan, дополнительный podarkalar bar. Sonıń ushın házir ishsin ishpesin quwatuǵın, ayaǵında tura alatuǵın, densawlıǵı мощный altı jeńge, altı klasstıń qızı bolsın, qurdaslardan bolsın. Jeńgelerden endi bárshe klasstıń qızlarınan bolsa da, mına qurdaslardan bolsa da bola beredi. Altaw bolmasa besew. Kim bar anday ózi klassta otırıstıń bir gúli boladı ǵoy. Кто это? Ya, jańa kim keldi ma, maǵan aytıp jiberedi. Biybixanım degen qız. Endi ózlerińizdiń búgingi 30 jılıńız ǵo. Ol qanday bolıp ótsin, joqarı keypiyatta ótsin, sizlerdiń qolıńızda, Quda qálese. Sonıń ushın kishkene bir pozitivniy bolıp, Quda qálese, belsendi bolıp otırsaq, Quda qálese, jaqsı bolıp ótedi. Kim? Yaqshı, kel. O, Allanıń bergen Sárgúl, kel. Sarbas degen ol, kel. Da. Áne, baǵana ayttım ǵoy, biziń bunıń papası kósheniń biyin bul neshe jıl basqardı, ol dáwirdegi mámleketler degen. Kim bar jáne, kelshi mına. Kim? Ana, ana shaqırshı, ana jerde, ana, Gózzal? Gúlistan degen bilmeymiz. Kim? Kel, ana, shaqırshı, biz úyretip turadı eken. Gúlbashar, Gúlistan. Beri kel. Oybay, shapalaq, qoshemet qayda? Abańsat, urısqa jibereyin dep aytqanım joq sizlerdi. Kele bersin, usı arqayın shash jayıp. Kel, jańaǵı ana, ay, ana, atı kim ananıń, mına kók kóylektiń atı kim? Nukasha! Shıqsań, Nukasha, ne qıladı deydi. Burınnan qalasın otqanday jibere ber. Ayman. Eń zorǵa júrip endi. Sen kelesiń ba? Sen. Sen kelshi. Allasın bergen объём. Bergen. Kel. Oybay, 500 сот, Казахстан, иди сюда. Biyway, biyway deydi. Bergen. Biyway deydi, biyway. Kel. Aman, ne degen figura tandı shıqtı, ana qarasın. Kóp jerde joq anaw. Kel, ey, Qazaqstan. Kim? Endi qurdaslardan birew bar ma? Altın júzik. Mınaw, qulaqtı aldan boldı. Kel. E, oy, mınaw bilemiz de. Bári mınaw sostavtı qasına jıynaǵan mınaw bar ǵoy mınaw. Mına qasında qalsam, bir jańaǵı bazardan eshki alǵanday sóylep ketsem, otsa, men qashan. Úy bettiń balası degen soń, ózlerine de aytqanıń joq, qos, ısıǵıń jerde. Tak, oń bolsın. Búgin 30 jıllıq, Quda qálese. Házir qaysı klass, qaysı qurdas ekenin bir tanısıp alasın, ne qılamız. Qızlarǵa bir shapalaq, qoshemet bolsınshı. Mına boydaqtı berip jibereyin be birge? Alatın adam bar ana. Tábiyiy, taza sulıw ǵoy, oybay, ne degen, ay, mına sulıwlıq sen Nókiste júrmeshi, otırshı. Tak, bir tanısıp jiberemiz. Kim? Telefon meniki. Awa, endi atın sorap atırman ǵoy, kim desem, dep tur. Kim? Gúlsiyma. Klass? Klasta Gúlsiyma dep tákirarlayman atıńdı degen maǵan aytqan sol negizi bar ma? Gúlsiyma, ne isteyseń? Men Almatıdan keldim. Ya, ne, bilmeymen ǵoy, qara júrgen gezde ne isteyseń úyde? Ne jumıs? A, jumısta ma deymen. Ya, Quday qálese, házir 15 minut jaqsı bolıp ketemiz. Men ne qıl deymen? Odan ne deymen? Так, ne jumıs isteyseń? Производственный cexta. Mınaw negizi umıtıp qalıptı, mına blokqa túsip. Atam ne isteydi mına? Men bilip, ya, oń bolsın, xosh kelipsiz Qaraqalpaqstanǵa. Qaysı jasta oqıdıń ba sen, a? Ya, ya, mama, men bir jaǵı, mınanı, mına qazaq, Isa, mınanı men bir jaǵı, neniń, detsadtıń povarı shıǵar, quday-aw, dep edim. Kim? Kim? Altınay. Altınay, ne настроение joq, Altınay, нормально da? Qurdassań ba sen? Ne, klass pa? Mınalar Ajiniyazda oqıdı ma? Altınay, ne isteyseń? Esenov universitetinde povar bolıp isleymen. Ey, jan deydi. Negizi duzın kórip semiredi-aw bular negizi. Ya, joq. Semireyin dep semirmeymiz-aw bizler deydi ǵoy. Saw bolıń, Qudayım. Ózińizge jarasıqlı ǵoy, Quda qálese. Awırmań, главный. Нормально ǵoy, ya, bári, ya? Xabarımdı ashıp júre berse, birew jılınan shıqqanday, jılzıǵa dep alǵan ǵoy. Ay, betler óltiredi mına, qara. Mına úshewi sostav bir jerge jıynalǵanda, mına úshewi anayaqta júrip ketti. Так, kim? Luiza. Luiza. Mınaw anayaqta turadı, kóz úy bette turadı ǵoy. Al, tanıyman. Luiza, ne isteyseń? Gósh sataman. Gósh? Qassap. Qassap pa? Ana kún bar edi ǵoy, ya, maǵan zakaz etip atqanda men, anaw, ya. Fanta aytayın ba, kola aytayın ba dep otırǵan emes pe? Sarıgúl, oń bolsın, janım. Awa, biziń bir jaǵı ájapamız úy bette turdı, qońsı ǵoy. Awa, sol aytqanday. Qalay, jaqsı ketip atpa mınaw? Unap atpa, klasstıń balaları qalay, ózgergen ba? От души bári красавчик eken ǵoy. Oy, oy, óziń hám sulıw, tábiyiy sulıwsań ǵoy, ne qájet. Qalaysız, jaqsı ma bári? Keypiyatlar jaqsı ma? Qurdas pa klass? Qurdas. Qurdas, oń bolsın búgin. Qudayım sizlerdi hám jetkizsin usınday 30ǵa, 40qa. Kim? What is your name? Qumar. Qumar, ne isteyseń, Qumar? Mektepte muǵallim. A, mektepte muǵallim ma? Молодец. Sizlerge qarap aytqan ǵoy. Ustazlarǵa aytqan nárse kóp. Ustaz ol birewdiń balasına bermegen tárbiyanı beredi ǵoy mınaw. Óziniń balasına oqısa bolmay, adasına júrip qoydı, adam bolsa bolǵan dep qoyadı. Solay ma? Kisiniń balasına beretuǵın bul bilimdi, ilimdi beretuǵın usı ustaz. Saǵan aytqan ǵoy, bilesiń be, Ibrayım Yusupov ne degen? Men ózim jaqqan ottıń shalası, janamız, ózińiz adam ettińiz. Ata balası emes, Watan balası bolıw álipbesin siz úyrettińiz, deydi. Sizler sol álipbe úyretedi. Ne qashıq? Muǵallim degen sayın blokqa túsip qaldı ǵoy mınaw deydi. Qalay? Allanıń bergeni. Ay, qurdas klass. Qurdas, ya? Молодец. Anday da. Очень bar, ya? Soǵan jaqınshılıq bar ma deymen? Tańgen bar. Túnde jıǵılıp qala ma dep qorqaman, usı káslerdi kórsem, bar ǵoy, samal bombaǵa túsip ketpege, Qudayım dep. Kim? Gúlistan, oń bolsın. Ne jumıs keyingi waqıtta? Doktorman. Молодец, Qudayım. Saǵan kúnim qaramaǵay dey ma? Awa, Qudayım. Kelse baslaysıń, Almatıdan kelip, bizler qaraqalpaq xalqı, miymandos xalıqpız ǵoy. Operator, kishkene neńdi al. Házir, Alla yar bolsın. Usınıń ústine sizler hám isleysizler, yaqshı ma? Mıyaqqa kel, mıyaqqa. Haw, mınaw ele baslanbay atır. Mınday sawatlanıp ketti. Házir ózińe uqsaǵan нормальный qosıq qoyadı. Хорошо? Ananı tuwıp ketpe. Mınadan júrse, mınadan júreseń, muzıka qoyadı ǵoy. Moda kórsetip keleseń buǵan. Ana moda degen kórsetip, bılay taslap alıp júredi ǵoy, bilesiz ǵoy, hayal-qızlar jaqsı biledi. Usınıń ústine kim jaqsı óner kórsetip, bir jaqsı usı jerde pozitivniy bolsa, qımbat bahalı подарок sonıki. Kel. Awa, endi aytqanına qıynap, moda kórsete me dep edi maǵan. Tap biz úydiń bárin tanıydı adamday. Al, Alla yar bolǵay, Qudayım, bismilla, bismilla, ket. Birinshi qatnasıwshı Qazaqstan Respublikasınan kelgen miyman, klasslas, shapalaq, qoshemet, kettik, ha! Shoq-shoq qosıqtı qoya ber, shoq-shoqlardı. Júr! Ayda, ayda. Raxmet. Mınaw, anaw boladı ǵoy, bilesiz ba? Suwdan shıqqan pigmeyler boladı ǵoy, dep. Dep júrdi. Figuramısań, figura tandır shıqqan, kórdińiz be? 320, 910 deyseń ǵoy. Alla abıray bergey. Mınaw sonıń filialı. Quda qálese. Tayın ba? Házir jaqsı. Anday shoq-shoq neni, xittaǵı qosıqlardan qoya ber, olar ózleri oynap kete beredi. Tayın ba? Oy, tayın bolsań kettik, tandır shıǵar. Shapalaq qayda? Oxey! Shıq, shıq, shıq! Ay, ay! Ay, ay, ay. Anay boladı ǵoy, Lestan, úyde tawıqlar bar ǵoy. A, táńirinen ana qoraz degen bar ǵoy, ana. qanday deyin dep júwerige toyadı, ol paqır bar ma? Há, shıǵdı ǵoy dep ol úyge. Biz úydiń qorazınday boldı ma, qap-qara qorazlar ǵoy. Soysań hám jatpaydı, onı soyǵıń hám kelmeydi. Házir bir qapsaqlardı buzıp qaladı. Pıshqırlay ma, góshin góshin, mayın mayın ajıratadı házir. Alla abırayın bersin, al, kettik, tayın ba? Oybay, mına shashlarıń xotlanısh dep óltiredi búgin. Eh, kettik. Qaynaǵan suwın iship qoyayın. Shapalaq qayda, ket! Oy! Quday berdi, góshiń mol-mol ótip ketkey da. Quda qálese, ótip ketkey. Sóytip, sol góshten puldan túsken pulǵa bir tórt sıypa záriyni alıp jiber tamırdan. Em bolǵay, Qudayım, Alla, shıpańdı bersin, shıq. Kel. Vay, vay, da. Jańa bir qadaday bolıp mınaw keldi házir. Al, Sarıgúl, endi kórset, mına úshewi Qudaydıń ólimin kórsetip atqan joq házir. Qazaqstannan qaytıp kelgen soń sóytip kórsetken eken. Ket. Keyingi qarındas shapalaq. Sarıgúl! Sha, sha! Men seni kim dedi teńdey saylaman? Ayt endi, men saǵan qalaysha jarayman? Kóylegiń jaǵası onday bir qarasa. Mınaw erteń tań atsa tapsırasań, ana Kristal baba. Nanın shıǵarıp, reklama qıladı dem alıp. Vay, vay. Kel, háy. O, mına blokqa túsip qaldı ana. Mına úsh jawızdı kórdi, blokqa tústi. Sarıgúl onıń ústine urdı. Tayın ba? Awa, hop, mınanday kúlip, bir qabaǵın ashıp júretin adamlardı kórsem, ómirde jasaǵım kelmeydi ǵoy, anaw bir. Anaw qanday prikol aytsam dep otıra beredi, birewler bar, bilmeymen, anaw. Tayın ba? Kettik, keyingi qarındasım Ya, bilmeydi, ana karantinnen beri toyǵa barmaǵan ǵoy mınaw. Beri kel, sen. Ózi bar ǵoy, ana Sarıgúldey mınanday qızıl kóylekti kiygen qızlarǵa Ibrayım Yusupov aytqan ǵoy. Qızıl kóylek qını belińe, qáddi boylarıńa jarasıp, kirip keldiń, janım, sen endi Lamariydiń esigin ashıp, deydi. Mınaw bıt-shıt boldı. Ya, ne isteymen bul? Mınaw qassap bar ǵoy, adam ayap atqan joq, anda shıqqay. 11den keyin aydarǵa adam jeydi ǵoy, qoyǵan. Tayın ba? Очень dana kura. Tayın ba? Kettik, eń sońǵı shapalaq, qoshamet! Opa! Jańa nege Pekinde bir zat dawıs esittim, ana qasına jaqınlaǵan gezde. Mınanday dawıs shıqtı, esitpediń be? Siz shaqırıp atqan abonent basqa jóneliske juwap beredi, deydi. Ne usı dep? Aw! Siz usha ma? O, awa, men, o. Házir yarım saattan men usha ma dep otırsań ana jerde. Endi bir saw bol, kelshi. Qudayım-aw, sen mınanday túsingen úyiń ishiń bile ma jańa júrgende? Bir jeriń awırıp júrgen joq pa seni? Kúlgen sayın jıǵılıp qalaman dep qorqaman. Arman tur, yaqshı boldı, saw bol. Endi jaqsı óner kórsetkenge ádil bahasın beremiz. Mınaw biziń Almatı, Qazaqstan низший сорт bul. Kim? Gúlsiyma ma? Gúlsiyma, shashıń óltirgen ekenseń. Mına shashlarǵa ne salıwıń kerek deymen da. Tep-tep jibese kete beredi. Gúlsiyma, shapalaq! Aha, anaw poдружка boldı, mine, zebra, ne? Mınaw. Ekewińiz. Endi basqalar hám bir dese. Mınaw jańa biziń Gúlsiymanıń filialı. Shapalaq! Óziń oylamay qaldıń, onday shapalaq boladı dep. Kel, biziń qassapqa óltiredi házir. Shapalaq! Áy, anaw bir adam urıp otır al. Ólgenshe urıp otır, házir aytaman. Ózi úy bette turadı. Atı Atabek degen ol. Kimge urıp atırman men dep otır ol. Bir zat bilmeymen men. Bolsa úy betke bolsın, anda ishke dep otırman. Al, mınaw odan jaqın el. Petka qaytıp nanıń shıǵar. Kel, al. Sarıgúl kelse. Sarıgúldiń mawısına shapalaq. Ayasań erteń kúni. Kel. Ekinshi qızıl kóylek. Qurdas pa edi, qas pa edi? Qurdas, shapalaq! Bular adam ayıradı, kórdiń be, jańa sarıwdı urǵan adamlar urmay otırıptı saǵan. Bári посторонний, посторонний islep otır deydi. Kel, ekinshi посторонний, очень. Dep alayın, bir-eki kúnde keledi de, bir-eki kúnde aytqanın ayttım. Tayın, eń sońǵı shapalaq! Давай. Mınaw ne, úy bette adam qalmadı ma dedim, bárin ákelgenseń be dedim nege. Sizdegi ajaq qayaqta? Bar ma? Qay, bir turshı. Klasslas, klasslas. Klasslas pa? Bombas. Áwmin, Qudayım kóp jıl jasa. Inshalla, jetkiz. Keyin úyge barıp, babam deydi júr ǵoy. Mınanı kórdiń be dep. Endi jaqsı óner kórsetkenge Ádil bahasın beremiz. Podarkler usı jerde shıǵar, a? Ma, bir adammen qol jasamız, goodbye. Kel. Men ayttım saǵan, посторонний ayıradı bular, jalaydı, jeydi. Ózi jazılǵannan 32 mıń ketedi ǵoy. Endi, kel. Mına, kelse, ana kolonkanıń artında kórinbeydi, qanday, onday emesseń de sen negizi. Sárgúl turǵanda kórinbey qalıwı múmkin arasında. Endi, yaqshı, ortanı ashıp oynaymız, besewi qaldıq qoy, a? Awızbirshilik shárti, tórt adam desem, tórt adam, úsh adam desem, úsh adam, eki adam desem, eki adam. Qushaqlasamız, birigemiz, хорошо? Alla abıray bersin, túsindiń ba? Men piyanman be, sen sulıwsań ba degen gáp pa? Házir qosıq qoyadı, mınalarmen oynaysań, ortanı ashıp. Úsh adam deymen ǵoy, úsh adam bolamız. Aha, boldı. Qudayım Alla, shıpańdı bersin Alla. Tek, berman, jaqınlap oynayıq, bas, maestro. Ket. Shapalaq qayda? Oo! Ye, ye, ye! Shıp! Ash, ash, ash. Shu, shu, shu. Haw, ey, Sáke. Alla abıray ber degińizge bar ǵoy. Mınalardıń ortasında sen de bar ma? Mına Lamariyada dep turǵan nakleyka shıǵar. Bılay qısadı ǵoy mına úshinshi. Gáp joq, aytıp turman, sen hám sezip turmaydı bular, jaman. Ma. Quday, saw bolǵaysız. Ma. Oybay, anam. Bir zat aytsań, úsh jıl kúledi eken, sizler, e? Bir kún emes. Saw bol. Táńgem, ajaǵam, men baxıtlı bol, Qudayım. Oybay, jete beriń sóytip. Bul kiyatır endi ekewi, úsh aydarha. Quday, ay, kóre beresiz házir. Kóremiz. Jáne bir biyleyikshi, onnan soń ózgertemiz. Bas. Qalǵan meniń tórkinim, balalıqta esletedi hár kúnim. Aylanıp júrgen meniń jigitim. Ash, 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 ash. Ay, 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 sen ele esap bermediń ǵoy mınaw. Tawıqtay bir jerin shoqıp júr ǵoy. Bas, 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 oyna, ash, ash, ash. Ekew. Ay, sen. Qazaqstanǵa sálem ayt, короче. Anaw dep kelemen degenshe mınalar bolǵan. Keyin jaqqa. Awa. Endi final. Birinshi orınǵa, birinshi orınǵa urısamız, kel. Mına jaqqa jaqınlap. Bir-birimizge mınanday aytıp turamız, bir-birimiz qarap turıp. Awa, bir-birimiz qarap turıp. Házir qanday boladı? 10-ǵa deyin sanaymız. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Biraq русский и каракалпакский aralasıp sanaymız. Bir deydi, al, два deydi, úsh, четыре kete beredi. Túsindiń ba? Túsindiń ba sen, á? Qasap kúnde eki qasap júrgen bále ǵoy. Kettik. Tayın ba? Alla abıray bersin, Qudayım. Bir, eki, úsh, tórt. Jaqınlap tur. Endi aytpaymız, mına otqalar, yaqshı ma? Kim irip ketse, oyınnan ketedi. Tez, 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 tez. Orıssha baslasa, izin qaraqalpaqsha 10-ǵa deyin sanaysań, qaraqalpaqsha baslasa, izin 10-ǵa deyin orıssha sanaysań. Bir, eki, úsh, tórt, bes, orıssha. Один. Два. Hop. Hop. Mına quwıp turıptı, quwıp turıptı, elestirmey, Quda qálese. Erteń bir экстренный ǵa ma order áperemen, Quda qálese, bir jatıp alasań. Mınanday dep atpan ǵoy, mine, mına orıssha dedim ba, один dedi, sen eki deyseń, два-nı ne qılasań, onı aytıp. Ay, Qudayım, jaqsı bolıp ketkeyseń. Tayın ba? Yaqshı, endi sol men netip qaldım, keshiresiz. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, oyınımız baslanadı. Qaraqalpaqsha. Bir, два, eki. Óziń eki. Последний шанс. Kelesi, последний шанс, qızdıń nesi ólmesin. Tez, tez, tez aytamız endi. Irkilme, mına aytıp jiberdi ǵoy mına qassap. Bilem, bárin biledi dedim ǵoy bul. Awa, bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Orıssha. Один, eki, три, tórt, bes. Qanday, aman tursań ma? Shashıń tórt seniń. Ya, ya, boldı, boldı emes, jáne sen eki ret irip kettiń ǵoy, bermege sen. Uyatqa tiymey. Boldı, boldı dep qoy, yaman. Eń soń, tez, tez, tez aytamız. Qaraqalpaqsha. Bir, два, úsh, четыре, tórt. Sen bar, ya. Uyatqa tiymeyshi sen. Oy, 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 tam ne restoran охранаları dep alıp tursań? Ma, saw bol. Birinshi orın biziń qassapqa. Ma, aytıp otırman ǵoy, men hámme podarkanı объёмǵa qarap beretin boldım. Janıń saw bolsın, klasslaslarǵa bir eki awız ayt, saǵan beremen ǵoy. Anaw sen úsh ret irip ketti, sen bir ret irdiń. Sonıń ushın, awa, sol kóp neni esapqa alǵan halda, sonıń ushın bir eki awız tilek ayt, klassqa oń bolsın ayt, boldı onnan soń. Al, búgingi kún zor ótip atır, klasslaslar. Qudayım, biziń toyımız 40 jıllıqta da, 50 jıllıqta óte bergey. Amanlıq bolsın semyalarıńızda. Densawlıq bolsın, ózlerińizdiń jumıslarıńızda tabıs bolsın. Hámmeńizge raxmet. Qudayım, jumısıńa tabıs bolsın. Ana soyǵan mallarıń túsińe kún bir kirmegey, Qudayım. Aman bolǵaysań, Qudayım, saw bolǵaysań. Saw bol. Házir ana, házir ana jerge barasań, mınaw kóp bolsa bazarda bir 50 mıń som tura ma, bir neme, ana jerdegi qasıńdaǵı qatınlardı bir 150 mıńǵa juwasań, soń bıt-shıt bolasań. Hesh kim saǵan bir dal degen joq. Sonıń ushın arqayın otıra beremiz endi, sonıń ushın. Awa. Endi otıra berińler, awqat tartılıp atırıptı. Ishtelerińiz ashılsın, toylar toylarǵa ulasa bersin dep qalamız. Ballar, qurdaslar, qurdaslar, tanısqanımızdıń aldı bolsın. Iya, endi jaylap tanısa beremiz, buyırsa. Ne qılaymız, mine, búgingi sebebimiz 30 jıllıǵımız. Bárimizge qutlı bolsın. Usınday kelesi jıl 40 jıllıǵımızdı otırǵaymız, Qudayım. Bárimiz shańıraǵımızǵa densawlıq tileymen. Bala-shaǵańızdıń aldında aman júrińder. Denlerińiz saw bolsın. Otbasılarıńız aman bolsın, jumıslarıńız tabıs bolsın. Raxmet. Usınday eń jaman kúnimiz osı bolsın. Raxmet. Bárin shańıraǵıńızǵa toy tileymen. Raxmet. Osı ushın ala qoyayıq. Давайте. Qızlar, qızlar, jigitler. Bir minut, tınısh, bir minut. Мінекей, 30 жылдығымыз керемет өтіп жатырыпты. Рахмет ұйымдастырған кімге, Жанюкаға, Ахтамирка. И көмектесіп жүрген Иска, тағы бар қасында балдарға. Bar, hámme bar. Барлықтарыңызға рахмет. Мынандай осындай дастархан жайылып, керемет күтіп жатсыздар, сыйлап жатсыздар, Қазақстаннан келді деп. Ауызбіршілігіміз бұзылмасын. Барлықтарыңыздың дендеріңізге саулық, үйлеріңізге бақыт, байлық, береке. Отырған күндеріміз, күндеріміз мереке болсын. Осыны үшін алайық. Mustaqilligimiz abadiy bolsın. Kelmeń, kelmeń dep. Последний momentke kelip tursań da. Sen joq, sen kelmeń. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Ты такой красавчик, ты такой молодец. Мужиком был с тобой, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала Ташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Я нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Meniń esimim Bekpolat, но меня все знают как. Muzıkanı qoyıp alıp, hali haman yadımda, qalǵan ediń yanımda. Seni jannan súygendim, eń gúllegen anımda. Kók jiguli, kók, kók jiguli, bizlerdi súygenbiz be, ey jiguli. Qoshni guli, qoshni guli, qızǵanardı seni dedi óshe guli, ay, ay, ay. Mına Biybixannıń ómirlik joldası. Ómirlik joldası. Bul jigitler menen endi atpa-at aytıp otırmay-aq qoyayın. Keyin tanısa beremiz. Ya, dım atın bilmey atsań, meni shaqırıp sora, ózim aytıp beremen ózim. Al, jigitler, qızlar. Biybixannıń ómirlik joldası. Sol endi qonaq jigitler. Al, jigitler, qızlar. Búgingi 30 jıllıq yubiley qutlı bolsın hámmeńizge. Rashid. Hámmeńizge mıqlı densawlıq. Usınday ushırasıwlar hámmege nesip ete bersin. Hámmeniń semyasında jaqsı kúnler kóp bolsın, toylar bolsın. Qalǵan jaǵında toyda qatnasqaymız. Aytqan kelsin. Qarasa, eń Jáne de sáwbetlerimiz dawam etedi, qáne. qolıńa. Qáne, marhamat, jáne de sáwbetlerimiz dawam etedi, qáne. Bir мощный qosıqlar, qáne. Hey, qáne. kótereymiz endi usı jerde Qazaqstannan kelip otırǵan ájapamızdıń húrmetine. Gúlsiymanıń húrmetine boladı, marhamat. Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız Jer júzindegi bárshe Gúldara atlı qızlarımızǵa arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Janım dep Gúldaram, kúnge saǵınbam, sennen xabar joq ǵoy, salam menen salam. Meyli sen aldıma baram deseń baram, súydim seni, Gúldaram. Hey, janım dep Gúldaram, kúnge saǵınbam, sennen xabar joq ǵoy, salam menen salam. Meyli sen aldıma baram deseń baram, súydim seni, Gúldaram. Menga o'xshab o'sha jonzot yoqar edi. Daraxtlarda gullar ko'ppak ochar edi. Lablarida o'pkim kelar, shunaqangi shakar. Jonze, jonze, jonzera, nega sen masti, masti, devona. Jonze, jonze, jonzera, jonze, jonze. Jilosidan, ko'nglim qolar soching tolasidan. Aybing seni ola chiroying qan, jonze jonim, shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Jonze, jonze, jonzera, nega sen masti, masti, devona. Jonze, jonze, jonzera, jonze, jonze, jonzera, nega sen masti, masti, devona. Jonze, jonze, jonze. Al, jigitler, qızlar, hámmeńizge mına 30 jıl qutlı bolsın. Qızlar! Qudayım, qurdaslar! Hámmeń shańaraǵına barsaq, Qudayım, sol toyǵa barayıq. Awızbirshilik qashpasın. Kórissek, toy-merekelerde kóriseyik, Qudayım. Jaqsı kúnde kóriseyik. Jaqsı kúnde kóriseyik, Qudayım. Jáne bir márte oń bolsın búgingi 30 jıl. Rash, давай. Ne deymen? Xabarıń bar ma edi kelgeninen? Xabarıń bar ma edi seniń? Joq, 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 joq. Xabarım joq. Eshkim bilmeydi. Xabarım joq. Tek men bilemen bolǵanın. Al, Rashid, toqta, Rashid, dawamlap ketsin. Al, klasslaslar, amanlıq bolsın, densawlıq bolsın. Jıynap atqan sebebi 30 jıl. 30 jılımız Quday qálese чёткий ótti, Quday. Qoya qoyshı. Hámmemizdiń awızbirshiligimizde bolıp atır. Awızbirshiligimiz hesh qashan buzılmasın. Hámme waqıt qatnasaq, usınday jaqsı niyet, quwanıshta bir kewil kóteriletinday bir ne bolıp qatnasa nesip ete bersin. Давай. Al, assalawma áleykum. Mına kishkentay 9-da 12 qılıp shıǵarıp bersin. Al, tanısqanımızdıń aldı bolsın. 9-da 12. Jaqsı kún, sol baslaması aldı bolsın, baslaması sol bolsın. Hámmege densawlıq. Maǵan quwanısh. Ay, yasha. Qaysı jaqtan keldi? Kelberse. Klasslaslar, áziz klasslaslar, minekey, azǵantay waqıttıń ishinde jıynalıp, usınday azǵantay waqıttıń ishinde dım jaqsı awızbirshilikte dım jaqsı otırıppız. Usınday otırıp, seniń sharapatıń. Usı otırıwımızdıń hesh shegi bolmasın, dawam ete bersin. Kúni menen mıyaqtan beke bizler endi sál berjaqlawda boldıq ta. Молодец, mına jigitler hám bizlerdey уже tanısqan bolıp esaplanıp otırmız, bizler mıyaqta bolǵanımız benen. Qurdaslar, Чёткий bári. Sizlerge de raxmet kelgenlerińizge. Usınday, Quda qálese, usınday bolıp, mine, qáne, aralasa beremiz. Jumıslarda tabıs. Endigide mına jaqta otırasız. Kórissek, kórissek te usınday. Bir-birimizge toylarda, quwanıshlarda kóriskeymiz. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Jaqsı nátiyjelerimizdi birgelikte hámmemiz teńdey bóliskeymiz. Al, kúni menen aytılıp atqan tileklerdiń bári Alla tárepinen qabıl bolsın. Rustam, seniń bayıń emes pe? Endi men sizge esitemiz alay. Aytıp, aytıp. Ay, aytayın, aqır aytayınshı. Ya, ya, aytayın. Esitip otırmız. Men ne aytaman, sonı bárin esitip otırmız. Ay, ayttı. Ay, men soǵan aytıp qoydım. Al, bir minut endi. Taǵı. Húrmetli klasslaslarım, qurdaslarım, meniń собственно красавица qurdaslarım, hámmeńizge xosh kelipsizler. Búgingi bir jaqsı bir mereke ǵoy, bulan bir jetken de bar, búgingi jetpegen de bar. Baǵana kórdik, kewlimiz buzıldı, qatarımızdı joyttıq. Qudayım, endigi jaǵında qatarımız joǵalmaǵay. Ózlerińizden ónip óse bergeysizler. Ulı-qızımız bar hámmeniń, Qudayım. Quda-qudaǵay bolǵaymız erteń. Sonday jaqsı kúnlerge, toylarǵa ulasqay. Tek ǵana jaqsı kúnde, quwanıshta ushırasıw nesip etkey. Ul perzentiń quwanıshlı toyxanań, qız perzentiń barıp keler bayxanań. Jaqsı perzent ómirińniń mazmunı, qartayǵanda jasartadı qaytadan deydi. Qayta aytasań ba, men jazıp alayın. Sonday perzentlerińiz hámme waqıt ornıńızdı tórge súyreytin bolsın, solardıń niyet etip otırǵan niyetlerińizdiń bárshesine jetkeysizler. Barlıq aytıp atırǵan tileklerdiń hámmesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Quda qálese, 30 jıl dep, jańa 20 jıl bere almadıq dep ókinip atırmız ǵoy keshe. Qudayım qálegen jaǵında 30 jıl, 40 jıl, 50 jıl dep ayaqlarımız taqıldap, shashlarımızǵa aq aralap, jelpinip tastap jiberip, arqaǵa qaray usınday qol uslasıp, baǵanaǵıday qılıp júre bermeymiz. Hámmege raxmet, kamerashı inime, balalarım eken ǵoy meniń, Salamatıma mıń-mıń mártebe raxmet, xızmetlerińiz Alladan qaytsın, jaqsı kúnlerde xızmet etip júrgeysizler, tek ǵana quwanıshlı kúnlerdi túsirgeysizler. Mıń-mıń raxmet, DJ balalarǵa da raxmet, jaqsı kúnlerde xızmet etkeysizler. Hámme usı Lamari restoranınıń jámáátine de bársheniń atımızdan shın júrekten raxmet aytamız klasslaslarǵa. Tek ǵana jaqsı kúnde kóriskeymiz. Qalay, qalay dep. Azbay, azbay dep. Qanday ǵoy?